ngale njikalanga livumeleni linibulise ngelihle igama lenkosi uYesu. Amen. Bawubishop masi fumane ilizwi phambi koba sigoduke. Ncwadi yomprofeti uYoweli isahluko sesesibili. Isifundo sethu uYoweli Joel sahluko sesesibili ivesi ye-13. Nikhazule inhliziyo yenu kungabi izingubo zenu, nibuyele kuYehova uThixo wenu kuba enobabalo nemfesane, yena izeka kade umsindo, unenceba enkulu yazohlwaya ngenxa yobubi. Indeke le vesi zawuthela lamqheba uphayo ekuqaleni. Nikhazule inhliziyo yenu kungabi izingubo zenu. Inkosi bayisikelele ukufundwa kweli lizwi ngoku nangona phakade. Amen. Siqala uhambo lwama-40 ngale nkonzo yothutho. Siqala i-long distance yentsuku eziyi-40. Indlela ende engeyo ndlela izabalula kuba iyazixela kwayona uba ayisoze ibe lula ncam kwa uba kuthethwe ngeentsuku eziyi-40. It's a long journey. Ithi inhloko ndaba yale ndawo ndigqibayifunda ukumemelele nguqukweni nakwinzilo. Ngamanye amazwi umprofeti uYoweli usenzela i-wake up call. Kananjalo uyasikhumbuza kuba le nkonzo yenziwa unyaka nonyaka. Ba bendinethuba elaneleyo bendizawuzinika umxholo othi uThixo ulinde inhliziyo yakho. Bendiyawuthi uThixo ulinde inhliziyo yakho. Umprofeti uYoweli xa siqala iLent umemelela ehlaba ikhwelo eprofete phantsi kwexesha elinzima emveni koba engasekho uDavide noSolomon. Uhlaba ikhwelo umhlaba seJudeya kwiphondo laseJerusalem. Uhlaba ikhwelo lantu umhlaba waseJudeya ubulekhisha nge-moral standards. Abantu baseJudeya bebengamanga kakuhle ezimilweni. Abantu baseJudeya bebesenza laa nto yenziwa
ngabantu besintu bathi oqhele yakhe akabuzwa. Bebephila nompilo yokwenza unothanda abantu baseJudeya. Wathi kuba umprofeti uyimessenger kaThixo ekufuneke iphethe umyalezo kaThixo ubheke kwi-recipient usuka kwisender enguThixo, kufuneka eqinisekisile ukuba umyalezo uzawufika. Wathi uprofeti uJoeli, yintoni nale embi kangaka eniyenzayo mswaseJudeya? Noyijikeleza kude kube nini na intaba yesono ningafuni uphuma esonweni esithi uThixo isono seyithintela insebenzo kaThixo? Nabuya nini? Uthi umbhalo uJoeli umemelele lokhwelo uthi buyani. Uhlala ibuyambo esithi buyane ezindleleni zenu ezigwenxa ngoba nizawuqala indlela entsha, indlela enzila. uThixo akayithandi indlela eninyathela ngayo. Kwelani Yehova uthi ke ngoku umbhali nirhazule inhliziyo yenu, ingabi izingubo zenu, nirhazule ingaphakathi lenu, nirhazule emazantsi enhliziyweni, ningakrazuli ingubo zenu. Ngoba bekufudula kwaSirayeli bathi abantu xa bezawubuyela kuThixo bakrazule ingubo zabo. Athi noba wehlelwe sisehlo akrazule ingubo yakhe, athi ndinikela amanzi ndisele ngoba kundehlele okundehleleyo. Nirhazule inhliziyo yenu, ingabi zizo ingubo zenu, nibuyele kuThixo. Phakathi kwezinto ezibehleleyo abantu kubekho isibetho somhlambi wentethe otshabalalisa amasini. Kubekho isibetho somhlambi wentethe obugqume wonke umhlaba, akuntsimi, akukhaya, akuntaba. Uthi uJoeli, nyambona uThixo ngoba uzamenzakalisa. Buyani, indlela enizawubuya ngayo iqala ngoba urhazule inhliziyo yakho, uziyeke ingubo zakho ngoba uThixo ufuna inhliziyo yenu. Urhazula njani inhliziyo? Inhliziyo yakho awuyikhazule sidangalaleni. Ayo format leyo yokhazula inhliziyo esidangalaleni. Ngoba apha esidangalaleni azikho i-experts eza-perform i-operation wakuzikhazule. There are no medical officials apha enkonzweni kaThixo wayikhazula inhliziyo yakho apha. Ngoba zothi uyikhazule sikubizele paramedics. Ubusithi ukhazule inhliziyo yakho phakathi kwabantu abakholwayo. Ayenzi lo nto. Bheka engozini yakho uzivalele wedwa. Akekho umzala nomalume wakho, wedwa uzimisele ukhazule inhliziyo yakho, uyikhazulele uThixo ngoba izinto ozenileyo phakathi kwekhaya, izinto ozonileyo zaphazamisa abanye abantu, ziyaziwa nguThixo yaye zihlele enhliziyweni yakho. Hamba okhazula lo nhliziyo. Khazule. Uzawuthi uThixo zasebenze kakuhle. Shiye, rev your heart.
ungazileli kuye ngoba uyirhasulela thina sakuhleka thina uyirhasulela thina sakuhleka thina ungasithisti phaya engotsini yakho kulapho uzawuthi isicela phambi kwakho zonke inkohlakalo zami ukusuka nokuhlala kwami kuyaziwa nguwe endizenzileyo esingabonwayo ngabantu kodwa esiboniwe nguThixo ngizowukhazula inhliziyo isicela kuwe Thixo ndikhazula inhliziyo zenu isiyeke ingubo zenu ngoba ingubo zenu zizawuphinde zithungwe kodwa inhliziyo yona xa uyikhazulele uThixo uye yedwa ozawuphefoma indlela yoyingciba inhliziyo yakho ngoba uzawuthi emphefumulo wakho ndiva ndonwabile kanti uThixo uyithungile inhliziyo yakho ngoba uyikhazule unyanisile imeko yokukhazula inhliziyo is not a one-day tournament. Imeko yokukhazula inhliziyo ayiyonto elanga elinye. It can take lifetime. It can be a long-term process. Kodwa ayiyonto elanga elinye yokukhazula inhliziyo. Into abangeba ingabi yolela ngelinye ngoba uzawuthi awuqala kule process ngoba uzawuse amatsha yokukhazula inhliziyo uphinde ubuye umva kuthi hamba wenza corrections you're not done well abuye uThixo asicike sasilate athi qalela ngoba xa ufika kuThixo kulomthandazo wangasese kufuneka ungabi konenye oyifihlayo phambi kobuso bukaThixo ngoba uyifihla kwakho ihlele enhliziyweni iligada elizawufumana wena ungalala ebusuku kanti oyiswa kukhazula inhliziyo yintoni enzima uvuma isono ngoba uba uvumi ukhazula inhliziyo yakho i-depression iza kwembatha umvandedwa uza kwembatha wena wedwa awusulala wedwa ebusuku sabe sipholile thina ngoba nathi sine-period zethu sokukhazula inhliziyo haye xa ukhazula inhliziyo akho nkambani efunekayo wamba wedwa yeke lento okwenza inkampani kayokwenza into hayi kawube independent yozikhazulela inhliziyo yakho uThixo ngoba imaterial i-veins ne-arteries zenhliziyo yakho asifani nezommelwane wakho indlela elipompa ngayo igazi xa liphuma kwi-aorta libheka emzimbeni ayifani ipace yobetha kwegazi kasi inhliziyo yakho wedwa ikhazule inhliziyo inzila ke ayifuni umuntu bentabeni sanele ngoku xa sisithe egameni lakwaBishop bakuyozilwa ikhwelo lihlanywe inkonzo kodwa ungathi xa uyozilwa iqalile lelente sendisela nje amanzi odwa ndithi ke yawulamba ndibambe isinekhanyana andisayifuni ifulumile leyo yinkonzo yamabhongo eyonzima leyo nokusela amanzi nokuyatya uzilile nguwe umuntu osetheater
yokukhasa inhliziyo. Uba awuhambelani nemithetho nemiqhaliselo yasetheatre ixhomekeke kuwe sukuqalela thina ngoba nathi silethi mathire ufrezi ihazulile. Take time to reflect kwi-flaws zakho. Uzawuthi uzuthatha ixesha uthi xa ufike phakathi lamthandazo uperform operation yokukhasa inhliziyo uthi Thixo ndicela uxolo ngezona endizenzileyo endizikhumbulayo endizilibeleyo. Zawuhamba kakuhle ke ngoku itheatre yakho. Awusuthi sele befikile ogqirha phezu kwakho basike bathi imeko yakhe i-critical but stable. Abasukuthi basetheatre xa uhambelana nemithetho yasetheatre bazawuthi she is recovering bit by bit, not critical but stable, recovering bit by bit, because imithetho yokukhasa inhliziyo uyibambile. Fika phaya egumbini lokukhazula inhliziyo susa intandabuzo, vuma okokuba wonile ngoba phaya kwela gumbi lokukhazula inhliziyo ipride ayifuneki. Zawubuyisa umva i-change appointment yakho kuthiwe yangomso ngoba imithetho yasetheatre yokukhasa inhliziyo ayigcinanga. Sakhe sibize ifamily yakhe ngoba le patient ingathi ifuna uba difficult. Nikhazule inhliziyo yenu, ingabi zizo ingubo zenu, ngoba xa ukhazule ingubo uzawukhosteka. Uzawukhosteka ngoba kuzawufuneka ubheke eTaylor kuyokwenziwa i-alterations ngoba ukhazule ingubo. Kanti phaya le theatre kaThixo kwela gumbi uthandaza kulo kusetyenzwa ngomoya, kusetyenzwa ngomoya. Ulo athi xa ethetha ngawo umquli athi singxamele ukuhla kwakho moya oyingcwele ngoba zezinye zetools zasetheatre zasokhasa inhliziyo kuThixo. Ipride ayisebenzi etheatre, sebenzi. Confessa zonke istruggles zakho, amadabi owalwileyo, amadabi obiziweyo uba walwe ungangeni indawo kuwo. Confessa pha izokukhasuka kakuhle inhliziyo ngoba uba ukonfessanga kakuhle izawubani bambeka inalite ekhazulayo ngoba yonke le nto belikhulwa nguwe. Ikhasile inhliziyo zenu ngaloo ndlela xa uyikhazulile inhliziyo yakho ngenene nangenyaniso, umoya oyingcwele kaThixo uzayifumana indlela yokungena. Umoya oyingcwele kaThixo uzayifumana indlela yokungena. Kodwa kukho into endibethayo, kwinto endibethayo le yoba xa ukonfessa kufuneka ulumkele ezinye izinto. Xa ukonfessa ukhazula inhliziyo yakho kuThixo uzawuqala le journey
ngensuku ezimashumi amane lumkela umona ungayiphazamisa indlela yakho. Lumkela inqala ingayiphazamisa iprocess yeoperation. Lumkela into yokudiscriminate abantu ngoba abantu bayalingana phambi kobuso bukaThixo, but once you discriminate them uzayidelay iprocess yasetheater. Uzabana usenza corrections okokoko. Uzabana usenza corrections time and again. Kanti ungumntana esikolo ofuna kwenza corrections oko. Thixo bakalegcine. Amen. Damthanda uHana etempileni. Wathi xa enesicelo sethuba ebane zawulilela etempileni ecela umntwana uThixo. Bathi abantu abonwabileyo, bathi abantu abangayihoyanga noba iprocess yabo etheater ihambe kanjani, bathi usela isiselo esinxilisayo. You know what she did? Uthe mna I'm coming from the moral standard based family. Emlonyeni wami akuhlalanga wine enxilisayo, but into endiyenzayo ndirhasula inhliziyo yami kuThixo ukuze asive isicelo sami. Asihambeni sigoduke. Sihambeni sigoduke. Inye into endiyicelayo ukuba uyokhangela inhliziyo okokuba ekuphefomweni kweoperation erhazula kungabikho izitishi ezininzi. Uba isitishi sibini sihlangapha esinye sihlangapha masibe zibini, mayingabi manxeba inhliziyo ngoba izawucaca into yokuba kukho izinto eziqakathekileyo apha kuyo eziyisindayo ezizawusinda i-equipment yokurhazula inhliziyo. Ngoba uThixo akazukwazi uhlala endaweni entakethe impakamo nomona, akazukwazi uhlala. Uzabuya umva aye kubantu abakwazi uhlakazwa inhliziyo. Khabathi umzekelo kaYesu. Umzekelo kaYesu uthe xa iministry yakhe ifikelele esiphelweni, ba uyathanda Nkosi, ba uyathanda ukuba kungentando yakho okoba inhliziyo yami irhazulwe ibe nje ngamasoldathi nabo bonke amadoda amakhulu akhohlakeleyo ndibheke phezu kwentaba, kulungile ndizayisela le ndebe bayihlule. Wambile ke otshona phezu kwentaba yeKalvari. Nalapho phezu kwentaba yeKalvari he made the last moment. Ngapha nangapha kukho amadoda amabili, enye ithethe enye into, enye ithethe enye into, bagilana ngomthetho wasetheater. Uthomnye silapha ngoba thina sonile, uthomnye zisindise and uzisindise nawe njenge performer enamandla. Wasike wathi uKristu abayazi le nto bayenzayo, baxolele Thixo ngoba abayazi into abayenzayo. Into edingekayo kuba mababuye umva babheke emakhaya, kukho into engenzekanga abangazirhazuli inhliziyo yabo. Emveni koba etshilo wehlele adesi kwelabafileyo, yathi inkolo yabapostile uzawuvuka ngomhla wesithathu ahlale ngasekunene kukaThixo ezogweba abahleliyo nabafileyo bezirhazule inhliziyo zabo. Akanela ngapho nje uThixo uthi xa izawubuya kwesibili
ezinkameni uthi bonani uthando olungaka anti performer yethu nangu ugqirha wethu omkhulu evela ngasempumalanga ezophuthuma ibandla lakhe lonke ibandla lakhe zonke izigulana zakhe ebesigule bezigcithola ikhendi yakhe zangikhawulela emafeni ngoKristu Nkosi yethu amen. Masithandaze lizwi linamandla elizwi wabumnyama ubaleke umqinitho ingcwele olungileyo mnini into zonke ngokwelizwi lakho nokwanguye uyise wenkosi yethu enguYesu Kristu jikalanga Nkosi sisondela kuwe silibandla lakho emhlabeni sivuma Nkosi oba senzanga kakuhle endleleni Thixo olungileyo ezinye Nkosi yami sizenze sizazi ezinye Nkosi yami besiba siyalungisa kanti phambi kwetroni yakho siyona noxa kunjalo Nkosi siqolele izono zethu esizenzileyo ngenxa yokuthathaka bethu kunjalo nje Nkosi yami xa usixolelayo umoya wakho ingcwele ungawususi kuthi Thixo olungileyo fakwemini Nkosi phambi kwetroni yakho singaba moyo ingcwele sisondela kuwe esathi Nkosi umkhonzi wakho ebemi apha masihazwe inhliziyo siza Nkosi sinethembe limiye loba wena kakade nguThixo zaziyo inhliziyo zethu Thixo wethu namandla amakhulu wazi Nkosi wena ukungena nokuphuma ude wazi Nkosi nenani lwenele zethu Thixo olungileyo xa Nkosi siqala oluhambo olusondela kuwe njengoThixo sihlangabeze mzali ngoba sinawo amandla Thixo wethu olungileyo kaloku thina Nkosi singaba athi Nkosi umculi xa isikhangela athi inhliziyo ithi ngexesha indlela iyazi isuke Nkosi ithanda ukunqaqa Thixo wasezulwini emva kwemini sisondeza Nkosi lenkonzo egqitwa kwenziwa apha esisisikhumbuzo phambi kwetroni yobabalo lwakho Thixo wethu namandla sinako Nkosi thina ukuzihambela oluhambo Thixo wethu ngoba umbhali walapha ngenene ulubonile wathi lunentshaba Thixo wethu namandla amakhulu kodwa Nkosi yami simema ubukho bakho sisaqala
Thixo wethu onamandla onke, sikhaphe Nkosi xa sisiza kuwe Thixo wethu ngokwesithembiso sakho. Ungasikhaphi nje Nkosi, usinika amandla okukuthandaza Thixo wethu onamandla ngeli xesha, ukuze Nkosi yami xa sihambe endleleni kuhambeke Thixo wethu onamandla. Siyayazi Nkosi oba ongendawo uzawuyexutha le nkonzo, kodwa sithi nqanda Nkosi Thixo wethu onamandla, singekaphuma apha Thixo wethu onamandla kuhle kombhedeshe walapha ekhaya omane sithi Nkosi silwele thina zithaka zakho kuko konke ukulwa kweentaba zethu. Oyini Nkosi xa siqala Nkosi le lenti sisondeza Nkosi ibandla lakho ekulo lonke ilizwe Thixo wethu onamandla, ngoba Nkosi yami ngoku abantu bakho baphambi kwetroni yakho, ofisi kaBishop Nkosi Wesithili yonke Thixo wethu onamandla siyiyaleza kuwe njengoThixo. Abefundisi Nkosi omongameli neofisi zabo kumasekethe abathunywe kuwe, irhamente yakho Nkosi isikelele Nkosi, uyingcwalise uyithamsanqelise, ukuze Nkosi yami xa sikhazula inhliziyo zethu usenzele le nto Nkosi. Ndiyakuthandaza siphe kweli lizwe oba siyazi inyaniso yakho, kwilizwe liza kubakho, usiphe ubomi obungunaphakade ngoKristu Nkosi. Amen. Enkosi kakhulu mongameli.